Bawa cacing lu. Orang udah masak juga, udah masak. Ini kok misalnya. Mantan laki yang dulu kali. Iya, anak saya nanti gak makan. Sebentar, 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 sebentar. Mas siapa? Kenalin gue. Apoy, preman Pasar Genjing. Waalaikumsalam. Gimana? Alamat udah ketemu? Itu dia kakak bos. Belum. Maksud lo belon? Belon bagaimana? Hah? Masa lo nyari alamat segitu aja kagak becus? Bener gak tuh alamat? Alamat sih betul kakak bos. Kayaknya beta ragu nih kakak bos. Banyak orang di sini. Lo takut? Lo malu-maluin aja lo. Malu-maluin preman Pasar Genjing. Pasar kita. Mendingan gini aja ya. Kakak bos datang ke sini, terus kakak bos lihat sendiri. Alright, alright. Gue bakal datang ke situ, Pleng. Tapi sebelumnya, lu bilangin sama semua orang di situ. Apoy bakal datang. Suruh pada siap-siap deh tuh. Emaknya, neneknya, adeknya, omnya, sampai engkongnya. Suruh nyambut Apoy, preman Pasar Genjing. Alright. Marah-marah. Mana anak kucingnya? Dia belajar ya, belajar nyari duit. Iya dong, Mak. Masih kecil. Wah, songong nih bocah ada di kamar emak gue. Alright. Alright, Wip. Astagfirullah, apa? Masuk ke kamar emak, nggak pakai salam lagi. Kenapa sih lu? Orang dia lagi mijitin emak, emak yang suruh. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah apa? Apa yang mau ngajak Bilal, Mak? Soalnya apa yang mau ngambil cincin, udah ketemu cincinnya. Bang, ini lagi mijitin emak. Nanggung ntar ya. Ikut gua lo, ikut gua lo. Lu, aduh, lama-lama lu ngeselin lu ya. Dia kagak mau, yang ada pakai dipaksa-paksa. Emang nggak mau apa ngeliat apa lamaran tuh ke cincin, nggak mau ya Maya, nggak mau ya. Nanya mulu, bosan mah jawabnya. Mak begini Mak, tadi kan apa udah bilang cincin itu udah ketemu. Ini apa yang mau ngajak Bilal untuk mastiin tempatnya di mana. Soalnya Kampleng sama Katro udah nungguin di lokasi Mak. Bilal, bantuin Bang Apoy ya. Iya, Mak. Siap. Buruan lo! Ntar dulu ini kaki mak. Lu jangan teriak-teriak, kenapa sih? Ini anak sawan lu teriak mulu. Sawan-sawan ya Mak. Yaudah, Mak. Bilal pamit ya. Ayo. Ya, jangan songong deh. Gua gulung lo kalau cuma lo. Buru, jangan teriak mulu ya. Tuh kan? Iya Mak. Bang, kunci 12, Bang. Ada bocah, belum kerja udah nyuruh-nyuruh. Nih. Alhamdulillah, aman. Kita coba, kita tes. Lu mau tes? Iya dong. Bentar-bentar, gua mundur dulu ya. Emang apa? Gua takut meleduk. Emang kompor nih motor? Siap. Ini lu. Alhamdulillah. Nyala, Tom. Alhamdulillah. Gua diterima kerja ya. Tolongin gua. Gua lagi butuh biaya buat nikah. Ya. Oke. Ya udah, lu gua terima. Alhamdulillah. Ngapain lu peluk? Itu mati lagi. Mati ini. Yang penting kan ucapanmu adalah perkataanmu, ya. Apa yang sudah diucapkan tidak boleh dilupakan. Aku diterima, aku mau nikah sama Romlah. Aduh Katro, kakak bos lama sekali ya. Ah, stop, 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 stop. Stop, stop. Turun lu. Ada dengan suara? Ini abangnya bayar. Udah diem. Apa? Nih buat lo. Oh, makasih Bang. Balian ambil. Iya. Pelan-pelan, Bang. Iya, Bang. Mana? Mana bocahnya? Hah? Siapa mau gugul sini? Hah? Mana? Jalan Bang. Dalam tuh. Lu yang bener aja. Gua kagak mau kondangan, gua mau nyari cincin gue. Ye, mau gua gulung berdua. Kakak bos, kan sesuai dengan alamat iya, yang ada di Katro tuh. Coba, cepat, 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 Mana cepat. sih alamatnya? Nih Bang, cepat. Yang abang kasih. Right. Alright. Alright. Nomor 17. Bener itu 17. Itu. RT 21 RW 16, nomor 17, Bang. Iya juga ya. Alright. Oke, lu pegangin ini bocah. Alright. Oh, Bang. Alright. Diam, gua dalam. Itu cincin. Pada bogul, gua Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sorry, gua mau nanya. Ini ada acara apa ya? Lamaran, Bang. Emangnya abang dari keluarga mana? Begini. Ini sorry ya, sorry banget. Gua minta acara lamaran ini di stop, jangan dilanjutin. Ini sudah. Bawa cacing lu. Orang udah masak juga udah masak. Ini susahnya. Mantan laki yang dulu kali. Iya, anak saya nanti nggak makan. Sebentar. Mas siapa? Kenalin gue. Apoy, preman Pasar Genjing. Ini pacar kamu yang kamu ceritain kemarin. Bukan ya, aku nggak kenal dia siapa. Jangan bohong. Aku nggak tahu yang, aku nggak tahu, aku nggak kenal dia siapa. Alright. Gue kesini bukan mau ngerusak hubungannya berdua. Kagak. Gue cuma mau nanya. Lo lamaran pakai acara tuker cincin kagak? Ya pakai dong. Mana? Boleh gue lihat cincinnya? Buat apaan? Gue juga sebenarnya mau ngelamar pacar gue. Cuma apesnya, cincin gue kecopetan. Astagfirullahaladzim. Dicopet nih, gue bawa nih bocah yang nyopet. Nah kata yang nadanya, cincin gue udah ada yang beli. Alamatnya di sini. Intinya gue kena musibah. Astagfirullahaladzim. Udah, kelamaan. Mana cincinnya? Mana? Wah, ini bener nih. Ini bener. Abang jangan sembarangan. Gue juga beli cincin itu, Bang. Gua tanya sama lu. Lu punya suratnya nggak? Kagak ada sih. Nah, pakai ngotot lu. Jelasin. Buruan. Bang, nih bener cincinnya Abang Apoy. Gue juga beli cincin itu nggak kenal sama anak ini, Bang. Bela jelasin. Abang beli cincinnya sama si Codot kan ya? Iya, gue belinya sama Codot. Tapi kata Codot, suratnya nyusul. Gue ada suratnya. Nih, lu baca baik-baik ya. Nih, ya. Lu baca. Nih, lu pegang. Codot lu percaya. Allah lu percaya. Eta bocah ya. Ada bukti lain lagi nggak? Mana tahu aja bohong. Tenang. Ini. Lihat. Alright. Bang, maaf Bang. Jangan gara-gara cincin itu tunangan gue jadi batal, Bang. Susi nggak jadi lamaran. Iya, masa kita? Masa anak saya nggak jadi dilamar, Bang? Tolong aja sini Bang ya. Bentar aja Bang ya. Sebentar aja, Iya, sebentar aja. Gimana sih, Pak? Alright. Gue pinjemin nih cincin. Cuman abis lu kelar lamaran, lu balikin lagi ke gue. Baik. Dan gue bawa. Alright? Alright. Oke. Boleh juga, Bang. Tapi Bang, tunggu kakek gue ya, Bang. Kakeknya mana? Kakek gue lagi di jalan. Bikin minjem. Ngopi. Bang, Bang. Donatur kita makin banyak, Cil. Bener. Nih, udah kecep belum? Udah siap kan, Mon? Udah, Bang. Siap. Ayo berangkat ya. Berangkat lu ya. Iya bener. Ya, Ih, keren anak-anak semua nih. Berangkat lu ya. Cil, dikasih. Bang. Alhamdulillah, Bang. Kita terkenal. Terkenal naon kamu teh? Iya, Bang. Kita viral, Bang. Nih, penonton video kita makin banyak. Bener, Bang. Liatin, Cil, liatin. Iya. Tuh, Bang. Tuh. Tuh. Ada Bang, ada anak-anak, ada teman-teman semua ada di sini. Tuh, lihat tuh. Tuh, lihat tuh. Kita tenar. Oh, gitu, dulu. Nggak percuma gitu. Jadi artis. Aduh. Bang, kok diem aja toh, Bang? Kenapa, Bang? Sebentar, jangan pada senang dulu. Kira-kira yang beginian tuh ria apa enggak? Ya enggak lah, Bang. Kan ini yang upload bukan kita, Bang. Ya kan? Iya, bener, Bang. Dan ini itu, Iya. kita itu dakwah. Bener. Tadi artis, sukses, ya, terkenal. Hihi. Nih, kita berangkat, Mon. Siapin motor. Berangkat dulu ya. Ya. Jangan pada senang dulu. Assalamualaikum. Oi, oi. Oi, tinggal sih. Iya, Bang. Mama paling enak katro. Hah, kakak bos, mau kesing? Makan mulu lu. Cincin gue, buruan. Masalahnya bang, gampang. Yang penting katora makan dulu. Lapar.